Waddi-waddi kamanni, manni kamanni, ritaro manni, yaseng taroi manni pole sati, jau niaka male pappakacomo mato malolo pulana barakka la ilaha illallah. Malampe ladai. Makkedai bapak-bapak e, "Ustaz, we kasi ustaz na." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana madodo ladde. Bosi-bosi toni na madodo. Cakkarudduki mamate paccaramai cakkaruddu to. Ulangi penga Bapak Ibu. Nigi-nigi tau magala mappebali bere selleng, insya Allah iyenatu tau matu masija ipatama suruga. Amin. Memana kita tama suruga? Tapakassingi pale na bere selletta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, taddampengekka, namotu magalaki mappebali bere selleng, insya Allah deto tattama suruga narekko de tassempajang. Makanya sempajakki Bapak Ibu, terutama bapak-bapak e, iya esso-esso Jumae, tengngerangi sempajang Jumata. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifa wa zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat, ipakarajai nennia pakalebbi alena to malebbita Bapak Kepala Desa Temmabarang selaku pemangku adat di desa ini. Yang kami hormati, ipakarajai nennia pakalebbi alena to malebbita Bapak Imam Desa selaku pemangku sara, bapak-bapak, ibu-ibu, poppongeng malebbiki, passaraki nennia pangadekki, para alim ulama, para ustaz yang sempat hadir, mohon maaf, saya tidak bisa sebut namanya satu persatu, dan seluruh hadirin para undangan, wabil khusus kepada pengantar mempelai laki-laki, kami ucapkan selamat datang. Odeceng enrekki meri bola, tejjali tettappere banna mase-mase. Dan teristimewa, sama-sama kita hormati dan kita banggakan adinda berdua yang duduk bersanding bagaikan raja dan ratu sehari, siselle sijelli-jelli tacciceng, seddi maddutu-dutu arona, seddi mempu-kempu jantunna. Iye maddutu-dutu arona makkeda wagani matu, iye mempu-kempungnge jantunna makkeda yagana matu. Apalagi botting paru na bosi-bosi Bapak Ibu, pappojinna ladde, maderri sisele lipa'na de naseddingngi. Makkeda botting lamai manumuati kombo nasaba lipa'mu mo sisele, yapo idi isi bukutta sisele de naseddingngi. Iye mana naseddingngi, melo mani manre tangasso, magi na mangerra suwali banginna, sisele pale isi bukunna, kamana hareso. Iyanaritu Adinda Muhammad Ilham mendapatkan permaisuri sang pujaan hati yang insya Allah malam jadi impian, siang jadi kenangan, yang bernama Risna. Mudah-mudahan adinda berdua engkai sipuppura pakkaju sero, puppupi pakkajunna, rappapi seroe, kiburu pappasserangngi. Amin ya rabbal alamin. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Saudara Risna dan Ilham sudah ke penghulu, yang lain kapan? Ajaga tersinggung anak dara sibakalloloe. Narekko engka manu lai, lekko tara karia-ria mattarata, tikkengngi mucodoi, melo itu mabbitte. Narekko engka anak kallolo kajokka-jokka mabbenni, obbi madecengngi mutanaiwi, aja kammana meloni mabbene. Narekko engka manu komba karame tase macora lalina nakkoto-koto, gattungengngi baka, melo itu mattello. Narekko engka anak dara to rimacora gincunna, nakkelong-kelong, magala topa mappessa HP, attangkarengngi narekko engka maddutaiwi, aja kammana meloni mallakkai. Ibu, oh Ibu, Ibu, manessa mo tangkalinga? Engka anak dara ko tu? Degaga? Makkana panna ke kampong de' gaga darana. Engka? Engka? Mega, alhamdulillah. Iye ko janda ka toga? Mega to. Kallolo ka to? Engka to. Duda engka to? Ah, alhamdulillah. Tangkalingai. Anak dara kallolo janda duda, iye ko loki bottingnge aja taloba bottingnge. Alaki barakka. Kega tujunna to mala barakka? Iyero narekko melo ipakawing calo bottingnge, isuroni tu baca dua kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Maka idi tauwe lampelangnge, tau depa gaga lakketta, depa gaga beneta, yarega pura engka na de gaga, maka sibole-boleta mapperri-perri, tedda iyero nangnge calo botting oranewe sambungngi, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa tattoka ri laleng atitta, nappaki mella doang, makkada, "E Puang, tennapodo iya simatu monrie." Iyena yasengnge pattimpa parukkuseng. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, insya Allah Bapak Ibu deto metta tu asala paja na matu pappesauni. Alena dua botting paru, adinda berdua, tasukkuru mitai pasangan serasi. Seddi tau geretta, seddi tau talliwe cantikna. Ini bagaikan Rahul dan Kajol. Insya Allah matu konni ko tori makke bosie, melo makkucu-kucu kotahe. Insya Allah. Adinda Ilham, isangi cedde ndi, makkada mappamula nange berubah statusta dari perjaka menjadi suami. Aga riaseng suami? Suami itu adalah surga abadi milik istri, bukan surga abadi milik orang lain, bukan surga abadi milik tetangga, tapi surga abadi milik istri. Yekko ibu-ibu e tanai, ibu, ibu, yekko tanai ki aga yaseng suami, saya yakin dan percaya kemungkinan ada yang menjawab semua uang milik istri. Ah, kemudian istri Rista, apa itu istri? Istana tempat istirahat. Ilham, tabe adinda. Mappamula iya sendi e berubah ni statusta. Sudah menjadi pemimpin. Di dalam Al-Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i", laki-laki itu pemimpin bagi kaum perempuan. Aga riaseng pemimpin? Yasengnge pemimpin iyanaritu, narekko monrioloi mancaji pamimpingngi, monri benrengngi paraga-ragai, monri onri paampiri, monri yase ipacinongi, monri yawa parumpui, narekko de'gaga isappai, narekko engka mappakario-rio, narekko mapallaki nakipaski, narekko macakkeki nasaliburiki, iyanaro yaseng pemimpin. Narekko monrioloi papusai, monri benrengngi pakalasiang, monri onri paciliang, narekko de'gagai marioki, narekko engka mappakere-kerengngi taddampengekka Bapak Ibu, tania pamimping asennaero, aga pale punggawa loppo. Na iyaro idi Ilham pamimpingngi. Ah, kemudian Ilham, ada ungkapan orang Jawa mengatakan, ini bahasa Jawa Bapak Ibu. Makkedai Jawae, "Luwi api rabi rondo ketimbang gawe rondo ana'e uwong lio." Ini bahasa Jawa ini. Apa iko bahasa Jawa ya kama to wissa cedde. Yemi ko makkedai Jawae, "Ora eso ora ene, de nakkareso, de nabbene." Lebih bahaya narekko pura mabbene, de nabelo makkareso. Luwi api rabi rondo ketimbang gawe rondo ana'e uwong lio. Kalau bahasa Mandarnya, dota bandi janda dipubene daripada ipajari jandai anakna tau. Bettuanna ada, lebbi mui jandai ipubene daripada ipancaji jandai anakna tau. Ilham, aja pajandai anakna tau indi. Menikah itu gampang, tapi mempertahankan itu luar biasa. Yakin dan percaya, Dinda, makkedai tomatoae, de'gaga bulu, de'gaga tuppungenna, de'gaga salo, de'gaga lekorenna, de'gaga tello, de'gaga ulaunna, de'gaga bale, de'gaga bukunna, de'gaga to sialli benengeng, de'gaga masalana. Padalai masalae tergantung bagaimana kita menyelesaikan masalah itu. Engkami to Bapak Ibu, engkana masalana tappa naposting ko Facebook e. Mallaga-lagai cedde bawang lakkainna Bu tappa napende si ko Facebook e. Noki si mancaji status, teganya dirimu, tak kusangka, tak kuduga, kamu tidak seperti dulu, habis manis apa dibuang. Dai komeng lah sama tamanya, sabar ki sai. Begitulah kehidupan, Besti. Aga naseng, tidak usah kau urus urusanku. Magi pale mupente ko de namiurus urusanmu. Degaga to degaga masalahna, Bu, Bapak Ibu sekalian. Tergantung bagaimana kita menyelesaikan masalah itu. Kemudian Risna, oh Risna, Dinda, yekko meloki napoji lakketta, Pak, magerta wita lakketta. Wasangngi aleku magerta, samana magerta di alena. Risna, yekko meloki napoji di lakketta, aja mo mulele katarima-tarima. Aja mo ero to rinapake sanro siti, sanro monro, sanro sanabe, makkeda agi-agi mutarita-rita posi ta cedde, taniana ero laku makkokkoe besti. Yakko meloki napoji lakketta, Bu, engka mo bawang asera maggoro ri watakkalena lakketta, yemoro bawang tajagai. Tega iyaro asera maggoro? Dua matanna, dua goro doccilinna, dua inge'na, siddi sumpana, siagani, pituni. Makkutana ibu-ibue, kege monro ero Ustaz duae? Iyaro duae monriawai. Aja na bahas, mega anak-anak. Iyamoro bawang di mujagai. Insya Allah, ko namaseki Puang Allah Ta'ala, de'na nakajokka-jokka lakketta, de'na nakamata-mata. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati. Kemudian, Ilham, tabe, Ilham, agi-agi mempegau ndi, apalagi narekko matu konni, pammulaiwi nasaba bismillah, kemudian akhiri dengan alhamdulillah. Itu bahasana agamata. Tapi yekko bahasana tomatoae, aga naseng tomatoae, nigi-nigi borane macca manre, de nissa-nissai pennena, nappai seddi batu anakna, dena naissa makkada benena ga nenena ga. Makanya mohon maaf, taddampengekka Dinda, yekko meloko manre matu, abismillahki. Banyak doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Yekko de mulle baca yero ndi, abbici-bici no bawang, abbismillah no bawang. Nasaba magi, yeje tu biasanna, namo ustaz e, napala mati yero, tapi narekko noloi jama-jamange, madare de nulle bacai. Marakko ti garo'na, situtu timunna, sitettu isina de nulle bacai. Namo bismillah maka torakke, makanya abbismillah nindi ko mulle moi. Kemudian makkeda tomatoae, narekko pura ko manre bissai pennemu, pekko yase bissai pennewe taddampengekka, tania pa gosok ori dipake, tania pa lulu, tapi aga pale engka ko pala lima. Meloki Dinda taru macommo beneta iye pakeangnge. Meloki pasederhana iye, meloki papada lenro puria sigatta iye cappa. Makkeda bacana nappaguru tomatoae tangkalinga, Pak. Waddu-waddi kamanni, manni kamanni, ritaro manni, yaseng taroi manni pole sati jau nia kamale pappakacommo mato malolo pulana barakka la ilaha illallah. Malampe ladai. Makkeda bapak-bapak e, "Ustaz, we kasi Ustaz, nappai kasi wisseng itu macoa apa nindo anakku, tabaca mipa, tabaca mui, melo mai makkanre. Yekko mangingiki baca naca malolo pulana boneta, de namarigaga, abbeneki pemeng." Yekko melo ibu e, tapi yekko de namelo ibu aja lalo. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, terakhir saya ingin sampaikan kepada Dinda berdua, makkeda yetu tondi botting melo maneng bahagia. Oleh karena itu, kalau mau bahagia, ada dua dulu yang harus kamu bahagiakan. Pertama, bahagiakan Allah, dan yang kedua, bahagiakan orang tua. Bagaimana caranya membahagiakan Allah? Iyanaritu ipegau'i aga nasuro Puang Allah Ta'ala, nennia ininiriwi aga nappisangkangeng, terutama engkaki perhatikangngi sempajang lima wattutta. Kemudian selanjutnya, bahagiakan orang tua. Iyaro ndi tomatoae, iyanatu pammalinota. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ridallahi fi ridal walidaini, wa suhtullahi fi suhtil walidain." Riona Puang Allah Ta'ala tergantungi ri riona to dua pajajiatta, baccinna, gellinna Puang Allah Ta'ala tergantungi to dua pajajiatta. Maka dari itu, Adinda, pakessingi hubungatta sibawa tomatoatta, appedecekki lao ri tomatoatta, nasaba magi uppanna-uppanna macai tomatoae, uppanna-uppanna magelli tomatoae, iyanatu tanranna macai tui, magelli tui Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Oleh karena itu, terutama Adinda Risna, melo tulunga pada kesempatan ini, tabe tomatoanna botting makkunraie. Ibu, tabe, Bu. Ibu, saya persilakan naik. Tabe, ku kerjo mendek tidak. Melo mallo barakka anakta supaya tella doang anakta. Karena yang hadir di sini lebih 40 orang, nigi-nigi to melo doang, kemudian ada 40 orang yang mengaminkan, insya Allah doa itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe. Silakan. Tahan. Ibu, aku bersimpuh di pangkuanmu, memohon doa. Doakanlah kami, Ibu. Semoga keluarga kami diberkahi oleh Allah. Semoga keluarga kami menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Ibu, terima kasih banyak, Ibu, atas perjuanganmu selama ini. Terima kasih banyak, Ibu. Engkau mengandungku 9 bulan 10 hari. Tatampuka kasi ma asera uleng 10 essona. Kegi-kegi ki jokka ma, Kegiki lao mattapaccuekang. Bahkan jokkaki kasi madde namakessing jokkata. Tudangi kasi madde namakessing tudatta. Liwuki kasi madde namakessing liwuta. Bahkan ketika ibu melahirkanku bersusah payah, rela mempertaruhkan nyawa antara hidup dan mati. Suali ajeta emma ko pottanangnge, suali ajeta emma ko kalebbongnge, bahkan kemungkinan ibu pernah mengatakan, "Taro nak mati, narekko salama lempui kasi anakku." Terima kasih banyak, Ibu. Ibu, aku mohon dibukakan pintu maaf bila mana saya pernah melukai hatimu. Pura ammani kasi ma upatassekke atitta. Pura ammani kasi Pak ma maloppo suaraku daripada suarata. Toppika ma de ubaliwi pangubbita. Tasuruka kasi ma de upegau'i passuroatta. Maka melalui tempat ini saya mohon, mohon dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Risna, silakan peluk mamanya. Ibu, tella doangengngi anakta, mamuare'i anakta engka lolongeng kebahagiaan, bahagia dunia wal akhirah. Ilham, silakan juga jabat tangan dengan mama mertuanya. Ilham, kedudukan mertua itu sama dengan kedudukan orang tua, meskipun bukan dia yang melahirkan. Oleh karena itu, engkau adalah laki-laki yang hebat, maka jadilah yang terhebat kepada mertuata, begitupun istrita. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, de'gaga tau Bapak Ibu, de'gaga dosana ko tomatoanna. Engka mito taliwe-liwe. Nasaba ketika kita mengacu kepada Al-Quran, ye moro bawang iko makkeda puang ah, temmaka cena Puang Allah Ta'ala. Na onco pasiha narekko melo ibali-bali, melo igerra-gerra, yewai mappangewang. Bahkan engka tau Bapak Ibu, nera makkara-kara tomatoanna, gangkanna melo mpui tomatoanna. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Yero idi tomopa tomatoanna, maka sibole-boleta engkaki mappedeceng, yero pale deni gaga tomatoanna, maka mari kita selalu mendoakan, Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nennia tewai siolong-polong, tau newai siolong-polong ri wettu tuona, maka engkani termasuk mappedeceng. Ye kokoki tomatoae Bapak Ibu madosa, passangke bateta, passangke carata, namoni selluki ko yawana tanae, de to tulle rungke decenna lino, lebbi-lebbipa decenna ahera. Ye ko madosaki ko tomatoae, makkatenniki namarunrung, makkaleccaki namaruttung, de naille mita deceng, decenna lino lettu decenna ahera. Iye pale narekko makessingngi akkatutonga linota, wedding jaji taita menre, naiyakia de taita nonno. Sekali lagi Bapak Ibu Saudara sekalian, appedeceki lao ri tomatoatta, apalagi ini sudah menjelang bulan Ramadan, maka sibole-boleta engkaki silaturahmi lao ri to de pajajiatta, baik tuogi makkotoparo gi mateni untuk menyambut bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, taddampengekka, terutama ibu-ibu e, narekko engka pale mallolo bedda'na nakerra, engka majjampola gincunna, majjampola maskarana, tattongka bulu mata palsunna, taddampengekka, mudah-mudahan air mata yang keluar itu bisa menghapus dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, karena alena botting makkunrai tomatoa alena de gaga, maka saya minta kepada seluruh yang hadir, mari kita bersama-sama membacakan surah Al-Fatihah dengan niat pahalanya kita peruntukkan kepada almarhum Tebe, Lebe, Lebe, Tebe. Nah, Tebe. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iya. Kita tutup dengan doa, dan saya mengajak kepada Bapak Ibu Saudara sekalian untuk mengaminkan, mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Nastaghfirullahalladzi wa natubu ilaih. Ud'uni astajib lakum. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. E Puang, tapabbarakka allibinengenna dua botting paru. Allahumma allif kama allaftahu Adam wa Hawa. E Puang, tapassiddi atinna dua botting paru, pada toha tapasseddinna atinna Nabi Adam sibawa Hawa. Allahumma allif kama allaftahu Yusuf wa Sulaiha. E Puang, tapasiama'i atinna dua botting paru, pada toha tapasiama'na atinna Nabi Yusuf sibawa Sulaiha. Allahumma allif kama allaftahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah al-Kubra. E Puang, tapasseddi nennia tapasiama atinna dua botting paru, pada toha tapasseddinna nennia tapasiama'na atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Siti Khadijah al-Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu jamaah walimatul urs yang dirahmati Allah, terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Bila ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Bila ada kata-kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Bila ada sumur di ladang, bolehkah saya numpang mandi? Bila ada umur yang panjang, bolehkah kita bertemu kembali? Kalau tahun ini banyak nafkah, maka mudah-mudahan tahun depan bisa ke Mekah. Kalau tahun ini ada yang menikah, maka mudah-mudahan tahun depan ada acara akikah. Amin ya rabbal alamin. Mamuare'i 11 uleng, engkaki sipulung sikkoe mappenre tojangnge. Insya Allah Ilham, insya Allah, insya Allah. Iya nawakiliki Ilham, insya Allah 11 uleng, insya Allah engkaki sipulung mappenre tojang. Amin ya rabbal alamin. Bale bolu, napico tarasi. Sekian dulu dan terima kasih. Wabillahi taufik wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.